khusus di hita naro di bagas joron, totong do pengoton nami selama perpungat tebo dario tetap mahita majaga protokol kesehatan. Asa dengga sude taruli hita dia kanauli na denggan taparade madirita. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar pungudo hita di borngin ujung tahun 2020-on. Dang apala sedilileng nai tinggal honot tama tahun 2020. Jala bongot mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahun on rikot do meruji-ruji hita. Marningot perdalanan nong tabulus. Huhut lau songon na mangalap gogo adorang so tau duti perdalanan tai. Atong ahama suara honot tatu Tuhan perdenggan basai. Neng bongot mahita tu parsoran nabadia lau mamuji dohot pasangapot tu hatai. Marsal po doa kataon alai manotong do hatani debata. Di baheni rak mahita mangedehon sangap diguarnai tapangiar sorata lau mamuji Tuhani. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia natu mau pelangi dohot tanoon. Amin. Dungo mahamu jala martangiang, asa una kamu bongot tu pangujunan, managa mahamu, dungo jala martangiang, aidang diboto hamu manang adigan tikini. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang. Di bahekodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot tami dapotan haluoni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangiho kamuma pate ni debata di perpunguan bo dari ujung ni tahun 2020 di mana tersurat di konvensi HKBP tahun 1996 biddu sada taringot tu debata taha porsiai jala taha tidak kodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso olomubah haposan parbinoto nasun naso haduduan paruhum natigor parasi roha godang pardenggan basa ibana do manggohi langit doho tano parroha nasitong nasun badia parholong roha marhite podaon tatulak jalata alo doha somalan namadok opung tu debata dohot pakilala na mangarajumi holan pardenggan basa do debata dohot roha na makaposi boiro pasu-pasu sian sumangot nyopu songon nahina somahon ni halak perbegu suang songoni nama jujur ari na parudikon laka dohot nama jaha surat ni tangan laos marhiti podaun tatula dopoda na mangarajumi tumibo huasoni debata sian habadionna dohot holong ni rohana ido sahatna atong rak mangidogo mahita tuadupan ni debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon ahobar tupati mi amin. Refleksi persirangan ni tahun tajahama di bagasar rohan namar situtu. Bornginon ima borngina parpudi di bagasar tahun 2020-on. Satu kinari salpohono tama tahun 2020 jala bongotat tama tahun baru tahun 2020 sada. Meragam do natabolus di tahun 2020 tudos tusorhani padati nasai marhusor. Sipatadoro akka parukilon alai soludo romuse akka las niroha. Di loas dohita mangula ulaun manggotil parbue ni nataula boy tapaborhat akka yana kota marsikola dotlan akka na asing naung taulahon marningot saluhut nai tamado iko marlas niroha hitanuaing ala sahat dohita tu ujung ni taunon. Ditiki na parpudion tabulus do sorimago binuan ni COVID 10 sia nama baitorop akadongan nama biar sahat tuna aguan hosa susah nang pardaraman ala parhusoran ni perekonomian naso terbahe merdala doh denggan manginona doi sahat tuhuria godang naso boy patupahon pesta natal aladang boy torop marpung alani ikos say mang gogo hitanuaing martangiang tutuhatay anggia matibu salpu paru kiloni malum saluhut akadongan nahona virus koronai asa tung tarbahe semua kita tu perngoluan na dumenggan lumobi ma dinalau mamongoti tahun baru tahun 2020 sada naneng roon.
Hamu akadongan saha porsiaun manotong do hatani debata jala sakap nape tung sakap hatuau do ido naseto tong di patongo-tongo tu hatai di hita atong hatanaima sai tahaposi tagolom totong asa parguguan ni hatana hita madalani ari-ari ni ngulu na nilehon nai di hita ganuk marsada-sada. Manotong do hatani debata alani itu debata ma pakiri mota jala unang ganggu rohat tadisi idama dadana hurang gajang tangani Jahoba lau mengurupi hamu jaladang marhapal pinggolna somar binege borhat mahita di bagasan posni roha hudul mahita. Hatani debata turpuk ni perempungua bodari ujung tahunon imana tersurat di Pesalmen 110 sia ayat 20 sia sahatu ayat 10 onom. Rodi saleleng-leleng nado hot hatami di akka banua gijang ale Jahoba. Rasi rasa sadarion sai hodo aka uhum ai akana posomdo nasida saluhutna. Rodi saliling-liling nado dang tagamon halupa honokku aka paretami ai marhiti-hiti akaido di panguluho ahu. Sai diaropi akka parjahati do ahu naing ago onna ahu sai akka panidangyo mido hu parateatehon. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amen. Yesus, ai mata
tidak ko maha porsiotai songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan natu mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima nanti nubuhon ni si Maria nagabe-gabia sato di porbadia adorang soha bubuan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni selatus nama tetarpajolo ibana di hau pinar silang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mengulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di simai bana pamamula sogot tu tanoo manguhumi halana mangulu doho namate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panala Kristen akka nabadia doho dihasasani dosa doho dihatai nama dok mula mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan nasora suda. Amin. Nuaing tabegema sosok-sosok di perpunguan ujung tahun 2020 Bodarion Kamis 31 Desember 2020. Ia goarni perpunguan sadarion ima perpunguan bodari ujung tahun dohot tema manotong do hatani debata na nienet siasada Petrus sada ayat 22 sahatu ayat 25. Namar jamita di perpungua bodari ujung tahunon ima amang padita David F. Siboya MTH Demin mantan sekretaris jenderal HKBP. Di perpunguata bodarion di tapatu pado pilihan paduahon ima pilihan namar boho tu dana pensiun HKBP alani anon adorang sojamita tapapungu mapilihan tolu kantong dung jamita sada kantong dua Romawi namar ragam acara perpunga bodari ujung tahun pukul 00.00 WIB. Di Parade Huriat tado buku acara perpunguan bodari ujung tahun di Bagasta pukul 00.00 WIB. Marhitiom ma pinaboto tusude ruas ni Huria asa tapangido ma kertas acarai di joloni pitu gereja doho diperbanyak ma sesuai kebutuhan jala pinangido turuas asa patupahon perpunguani. 2. Permingguan tahun nai baru. Di Patupa Huriat tado perminggu tahun baru di hari Jumat manang marsogot sada Januari 2020 sada masuk kita pukul 10.00 WIB salinari masuk kita pukul 10.00 WIB songonima soso-soso manang buah-buah di parpunguata bodarion mare dehita. Bagaimana barita jujur tahun na pinasaha ni uluan ni Huriata amang padita sobok si majutak dunia numangi hukma barita parhepengon na jinahon ni bendahara Huriata moliatema. Uriani Tuhanta hamak kamanami doh inanami sudi hitan waing namar saur di bagas coro ni Tuhanta
songoni nang agama nami inanami nuaing na madohoti permingguan akhir tahun boronginon di tonga di bagas nabi nuaing jahahonon nami ma berita jujur tahun ni huriatta jala dang apala sudi hu gurito kami si jahahonon di son alai upasahat kami ma kira beberapa inti-inti siam berita jujur tahun ini. Berita jujur tahun HKBP Pasar Minggu Resop Pasar Minggu tahun 2020. Pertama, pendahuluan. Puji syukur kita sampaikan kepada Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja yang senantiasa menyertai dan menuntun kehidupan gereja dan jemaatnya sampai pada saat ini. Sebagaimana kita tahu perjalanan kehidupan kita dan gereja Tuhan dalam tahun 2020 ini, di mana pandemi COVID-19 yang membawa dampak terhadap seluruh aktivitas, baik perekonomian di seluruh belahan dunia. Bagi perjalanan dan pelayanan gereja juga tentu memiliki dampak, baik dalam pelayanan rutinitas, dan tentu memiliki dampak juga terhadap pengendalian keberlangsungan pelayanan. Dua Romawi peribadahan dan menyikapi pelayanan di masa pandemi. 1. HKBP Pasar Minggu yang memutuskan meniadakan ibadah di gereja melalui mulai hari Minggu tanggal 22 Maret 2020. Tidak hanya ibadah minggu dewasa dan sekolah minggu, juga semua sermon-sermon dan kegiatan dewan-dewan dihentikan mulai tanggal 22 Maret 2020. Kedua, diputuskan juga bahwa ibadah dewasa dan sekolah minggu mulai hari Minggu 22 Maret 2020 dan seterusnya dilakukan di rumah masing-masing dengan acara ibadah yang sudah dipersiapkan oleh kantor distrik 8, yaitu melalui YouTube Kairos. Ketiga, mulai hari Minggu tanggal 26 April 2020 HKBP Pasar Minggu menyiapkan sendiri tata ibadah minggu untuk dewasa oleh pendeta dan para ladul HKBP Pasar Minggu melalui YouTube tersendiri. Rekaman ibadah dilakukan beberapa minggu sebelumnya, kemudian disiarkan. Keempat, pada masa new normal ibadah di gereja dibuka 3 kali, yaitu pukul 7.00, pukul 10 dan pukul 18 WIB, mulai hari Minggu tanggal 5 Juli 2020 dan 12 Juli 2020. Sehubungan dengan meningkatnya kasus COVID di DKI Jakarta, maka ibadah minggu ditiadakan lagi mulai tanggal 19 Juli 2020. Jemaat diminta mengikuti ibadah minggu di rumah dengan YouTube HKBP Pasar Minggu. Kelima, ibadah minggu di gereja mulai diadakan kembali pada hari Minggu tanggal 23 Agustus 2020. 2 kali kebaktian, yaitu pukul 9.00 dan pukul 18. Rekaman ibadah minggu lewat YouTube HKBP Pasar Minggu telah tetap dilakukan untuk jemaat yang beribadah di rumah. 3 Romawi program gereja oleh Dewan. Pertama, Dewan Koinonia. Sebagai akibat pandemi COVID-19, tidak semua program Dewan Koinonia bisa dijalankan. Beberapa program yang jalan yaitu sebagai berikut. Pertama, pelepasan anak sekolah minggu menjadi jemaat remaja telah dilakukan pada hari Minggu tanggal 28 Juni 2020. Kedua, seksi perempuan di masa pandemi COVID-19. Seksi perempuan melakukan kegiatan webinar di hari Sabtu 29 Agustus 2020 pukul 17.00 WIB dengan tema membuat renungan melalui tulisan, sehingga dalam kehidupan sehari-hari perempuan terampil dan dalam pelayanan, dengan pembicara Dr. Benny Burusinaga, Ketua Sekolah Tinggi Bible Pro HKBP. Ketika kebaktian PA lewat Zoom, seksi perempuan juga melakukan kebaktian PA yang dilayani oleh pendeta HKBP Pasar Minggu. Kedua, Dewan Diakonia. Sebagai akibat dari pandemi COVID-19, tidak semua program Dewan Diakonia bisa dijalankan. Beberapa program yang jalan yaitu sebagai berikut. Pertama, melalui SK Pendeta Resort tanggal 5 Mei 2020, Dewan Diakonia HKBP Pasar Minggu membentuk posko penanganan pandemi COVID-19 yang bertujuan membantu jemaat HKBP Pasar Minggu yang terkena dampak COVID.
Posko ini mengadakan bantuan sembako kepada jemaat yang terkena dampak COVID-19, pemberian bantuan sosial atau tali kasih yang telah dilakukan sebanyak 3 kali kepada 170 kepala keluarga, yaitu tahap 1 tanggal 4 April 2020, tahap 2 6 Juni 2020, tahap 3 tanggal 4 Juli 2020. B. Seksi pendidikan di tanggal 30 Mei 2020 telah melakukan penyaluran bantuan pendidikan. Pertemuan pengurus seksi dan penerima bantuan dilakukan dengan protokol kesehatan. Ketiga, untuk meningkatkan pemahaman jemaat tentang masalah pandemi COVID-19, Seksi Kesehatan telah mengadakan webinar di hari Sabtu, tanggal 22 Agustus 2020, pukul 19.00 WIB, dengan tema tinjauan COVID-19 terhadap anak-anak dan cara menanggapi supaya anak-anak jemaat HKBP Pasar Minggu terhindar dari COVID-19. Webinar ini diikuti kurang lebih 100 orang peserta dari jemaat HKBP Pasar Minggu. 3. Dewan Marturia. Dewan Marturia juga aktif dalam pelayanan di masa pandemik, pelayanan dua virtual, pelayanan pendataan jemaat yang beribadah. Demikian juga dengan pelayanan musik dalam setiap acara ibadah beserta dengan song leader. Romawi 4, priorisasi fungsionaris. Pergantian pimpinan jemaat. Pada hari Minggu tanggal 30 Agustus 2020 telah diadakan pelantikan pendeta HKBP Pasar Minggu, yaitu Pendeta Sobok Simanjuntak yang menggantikan Pendeta Robert Lumbantubing SMTH yang telah pensiun, yang dipimpin oleh Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta M. Sirait MTH. Acara khusus pemberangkatan pensiun Pendeta R. Tubing SMTH dilakukan pada hari Minggu 13 September 2020. Kedua, pelantikan fungsionaris Huria. Pada hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 telah dilantik fungsionaris HKBP Pasar Minggu untuk periode 2020-2024, yaitu para tahun Sekretaris Huria, Bendahara Huria, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Ketiga, seksi-seksi. Untuk melengkapi fungsionaris khususnya di dewan-dewan melalui rapat-rapat dewan telah dipilih dan ditetapkan serta dilantik seluruh seksi-seksi untuk periode 2020-2020 pada hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020. 5. Romawi, pelayanan sakramen, pengajaran, dan konseling. Gereja kita tetap melayani sakramen baptisan kudus setiap awal bulan, khususnya pelayanan perjamuan kudus dalam tahun ini hanya diadakan di ibadah Natal tanggal 25 Desember. Dan gereja kita melayani perjamuan kudus ke rumah-rumah jemaat yang tidak dapat mengikuti di gereja akibat faktor usia dan kesehatan. Kedua, pengajaran CD. Gereja kita tetap menjalankan pengajaran CD khususnya dalam masa pandemik. Pembelajaran diadakan lewat Zoom. Peneguhan CD tahun pengajaran 2019-2020 kepada 35 anak jemaat telah dilakukan pada Minggu Advent pertama 29 November 2020. Kelas CD untuk periode 2020-2021 juga sudah dimulai dengan online atau lewat Zoom. Ketiga, konseling khusus bagi yang mau berkeluarga menikah. Gereja kita tetap melaksanakan konseling pranikah yang dilayani oleh para pendeta di gereja kita. Romawi 6, pembangunan dan pengembangan pelayanan. 1. Untuk menunjang dan peningkatan aktivitas pelayanan HKBP Pasar Minggu, pada tahun 2020 HKBP Pasar Minggu memutuskan dan mengangkat panitia untuk pembangunan fasilitas pendukung pelayanan. Pembangunan gedung fasilitas ini telah selesai sebagaimana kita lihat di samping gereja kita ini dan telah diresmikan oleh Bapak Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada hari Minggu tanggal 22 November 2020. 2. Ibadah Minggu dengan live streaming. Dalam peningkatan dan menyikapi pandemi COVID-19 dengan keputusan bersama para hlado akan meningkatkan pelayanan melalui live streaming dengan perhatian dan spontanitas warga jemaat. Alat live streaming ini telah ada dan berjalan sejak pada hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 pukul 9.00 WIB. Untuk peningkatan mutu dan kualitas live streaming ini, gereja kita akan tetap membutuhkan dukungan. 3. SOP standar operasional prosedur HKBP Pasar Minggu. Untuk menunjang pelayanan yang semakin baik, telah
dibentuk tim perumus SOP dari kalangan sintua dan jemaat. SOP telah selesai dan disahkan dalam rapat perheladu bersama tim dan akan berlaku sejak 1 Januari 2021. 4. Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Di tahun 2020 telah diangkat panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Panitia sudah bekerja dan tetap melaksanakan tugas untuk terlaksananya Jubileum 50 tahun pada 21 Maret 2021. Kita patut bersyukur atas kehadiran gereja kita di tempat ini. Jubileum ini menjadi program prioritas khususnya bagi kita seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu. Romawi 7 penutup. Demikian berih atau berita jujur tahun ini kami sampaikan. Tentu tidak semuanya di sini tertulis secara detail dan lengkap. Namun kami sebagai pimpinan jemaat menghimbau kepada kita semuanya, marilah tetap semangat dalam beribadah dan melayani Tuhan. Kiranya dalam memasuki tahun 2021 ini, kita tetap di dalam penyertaan Tuhan. Shalom, Jakarta 31 Desember 2020, Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu, Pendeta S. Simanjuntak. Songonima akan menginang berita jujur tahun secara ringkas pinasahat tutung-atungata. Nuaing tabigima, hera rekapitulasi perjalanan penerimaan dan pengeluaran keuangan ni huriatta na pinasahat ni amang bendaharata. Shalom, amang inang, dot angginiba, remaja dot napasubulung, nadong di bagasan gereja tahun, dohot ruas nadong mandohoti live streaming di Jabu. Kami di sini berdiri dari Majelis Pembendarahan untuk melaporkan keuangan HKBP Pasar Minggu tahun 2020 dan rekening transitoris tanggal 1 Januari 2020 sampai tanggal 28 Desember 2020 di Parpunguan Bodari ujung tahun tanggal 31 Desember 2020 sebagai berikut. Keuangan Huria sampai tanggal 28 Desember 2020. Keuangan Huria rutin. Penerimaan, total penerimaan persembahan 948.053.064 rupiah. Total penerimaan non kebaktian 694.247.175 rupiah. Penerimaan rupa-rupa total 54.964.131 rupiah. Sarana dan prasarana totalnya 108.747.788 rupiah. Total penerimaan Huria dalam setahun 1.806.012.158 rupiah. Pengeluaran, total pengeluaran belanja dan tunjangan 1.108.913.771 rupiah. Kontribusi totalnya 108.120.000 rupiah. Biaya operasional totalnya 414.288.752 rupiah. Rupa-rupa dan bantuan total 50.417.000
Rp163. Sarana dan prasarana total Rp22.765.500. Total pengeluaran dalam setahun Rp1.704.505.186. 2 Romawi, program dewan-dewan, penerimaan dari dewan atau saldo dewan waktu kita Gotilon 2019 131 juta untuk Dewan Kononia dan Dewan Marturia, Dewan Diakonia totalnya dohot saldo 146.750.000. Total pengeluaran di sude pengeluaran Dewan 102.610.610 rupiah. Itu pembangunan. Di sini tersurat di BRIK 1 miliar, anon ujahon, di penerimaan, di persembahan, dohot persembahan pembangunan di sini, ada persembahan pertupulon, diterima 130.870.500. Saldo awal 2.572.305.200 rupiah. Pengeluaran, total pengeluaran pembangunan 2.647.570 rupiah. B. Rekening transitoris itu kantor pusat. Penerimaan di pelean di Departemen Kononia, Departemen Marturia, Departemen Diakoni, Elim Epata, dukungan sekolah Bibil Pro, sekolah STT Pendita, diterima di Huriatta 146.800.000 rupiah. Penyampaian di Sataonon 118.812.000 rupiah. Saldo di akhir tu pusat 28.408.000 rupiah. Sumbangan di tahun 2020, total penerimaan sumbangan 191.407.004 rupiah. Penyampaian 191.407.004 rupiah. Di zona dong rekapitulasi keuangan HKB Pasar Minggu tahun 2020, tajama di Jabuta, asatop itanon saya di tonga-tonga tak. Ujama sonari persentase pelean bulanan. Rekapitulasi persembahan bulanan sampai tanggal 28 Desember 2020. Wilayah Sada 63 KK, totalnya 55.235.000, persentase 37%. Wilayah 2 38 KK, 36.450.000, persentase 63%. Wilayah 3 19 KK,
total 10.400.000, persentase 28%. Wilayah 4, 26.723 KK, persentase 39%. Wilayah 5, 9 KK, 4.800.000, persentase 26%. Wilayah 6, 11 KK, total 7.050.000 rupiah, persentase 31%. Wilayah 7, 28 KK, total 40.150.000, persentase 61%. Wilayah 8, 19 KK, 15.700.000, persentase 50%. Wilayah 9, 15 KK, total 19.400.000, persentase 26%. Wilayah 10, 19 KK, total 19.700.000, persentase 61%. Wilayah 11, 13 KK, total 9.800.000, persentase 31%. Wilayah 12, 17 KK, total 16 juta, persentase 29%. Wilayah 13, 33 KK, total 33.375.000, persentase 43%. Wilayah 14, 27 KK, total 25.050.000, persentase 49%. Wilayah 15, 17 KK, persentase total 25.050.000, persentase 28%. Wilayah 16, 20 KK, total 19.200.000, persentase 32%. Wilayah 17, 19 KK, total 15.195.000, persentase 32%. Dibuat di Jakarta tanggal 31 Desember 2020, bertanda tangan Pendeta Sobok Simanjuntak, STH MM, Pendeta Resort, Sintua Insinyur Daniel Butar-Butar, Ketua Perartaon, Sintua Manahara Simangunsong MM, Bendahara Huria Mauleate. Tauduti mamuse di nama doa tadoh tangyang pangodianon upasataima nama wakili sudah ruas tu amang asi tomorang MA. Laos diduti mandot tangyang pangodianon nabi nuatone amang situa J Kultom SH. Salom. Horas mah dihita saluhutna, selamat Natal mah tuhita sasudena. Selamat Natal. Selamat Natal. Na di haholongi hami amang sekjen di masana mulo amat dok dang pakai istilah mantan. Jadi amang sekjen di masana mah nanaing mangalehon jamita tuhita di ujung ni taunon. Songoni matong dohot amang padita nami resort ima padita es Simajuntak naung di jahahon naking tong na termasuk menggatihon amang padita Lubatowing. Songoni ma tong tu amang padita sitio dohot sude aka situa dohot aka parhaladoma saluhutna au merasa songon nahurang pas dope sebenarnya medokon hata dison
ala songon na sogodang dope manang na songon na sosadia dope na tula hotu huria hita di pasar mingguan. Alai dak kuboto wasa ditunjuk kau gabe mewakili ruas. Mungkira sada soso-soso mon tuau pribadi na mewakili ruas di HKBP Pasar Minggu. Tu sude parhalado naung mangalean rohana tu hita saluhutna dohot pelayanan na di hita nasa tahun 2020-on tung mau lihat situ tuma di pasar rohanami tu hamu sude parhalado sian padita situa sude matahe nasubuihu sebut sada persada di holong ni rohamuna tulus ni rohamuna dohot di keikhlasan muna melayani hami ruas HKBP Pasar Minggu sahatu ujung ni taunon. Molo tatilik naking tapa BG laporan khususna nasian amang padita es simajuntak naking tung masai gudang do aka namasa di tahun 2020 on. Lumubi mai tutu di masa pandemik. Na tung borat situtu siauta do disudi pertibion. Alai molohu payutihut naking nangpe di masa pandemik tong do gudang aka kemajuan manang na aka perkembangan songon nata begi nakingan bahwa do perkembangan dohot aka kemajuan na dui dicapai gereja HKBP Pasar Mingguan di tahun 2020-on. Molo tabek genaking aka baritai unggudang do aka namasa di tahun 2020-on ima alani corona pandemikon. Satu songonare tarasahod do inon boha tutu dampak ni pandemikon. Alai molo tu payo bereng na king tung godang do kreativitas na bui tong dibaen di ula di huriat taon. Ima alani ketulusan ni akahala parhaladu sude sian padita sude matahe nama tong namelayani hita di bagasan natau sa tahun 2020-on. Alani i marulakulak tuhai memadok moleate ma tuhamu sude parhaladu nami nabu itong mangalean soso-soso natong kreativitas mardalan sahat tu ujung di tahunon. Molo tabigi penaking akalaporan keuangan mungkin agak berbeda do di laporan keuangan di tahun nasalpu sebelum na dibadikot tu tahun na songonarion. Songon persentase naking na tu bigi hita saluhut na songon na menurut tau aku to songon salah au agak adong do kekurangan dibadikot tu tahun na salpui. Alani dampak ni pandemi on. Alai di salani tutu tong do hita madok mau liate tu amat tadi bata pardingga basai ala tong do hita bui su tahun ujung di tahun 2020 saat kita taripar di bagasan hai pason. Jadi alani i tetap mahita semangat tong untuk medalani laho manomu-nomu tahun 2020 sada. Na paling husoroti naking ala kebetulan au di kedutaan Jerman kubereng judulnya hon Bericht. Jadi boleh Bericht un statistik berarti laporan berita. Taringo tahu bahwa HKBP HP tu Jerman do ahana adi naparjulo sehali mulo sosalau opui Dr. Nomensema parjulo sehali menjadi epurus ni HKBP. Jadi tuku pajah-jahan nakingan oni da laporan ope naking Bericht dari bahasa Jerman taringot audisi. Jadi pada hon disialani mulai tabiki-biki berita tu namasa noaing songonadong do
pakurangina di Jerman ima natabiki akhiron nasongonadong diplomat Jerman lau tu FPI madokon ahado maksud ni Jermanon. Jadi awi sukun saya terus wado situ morang wado perkembangan na aslina. Dia mulai madokon na julo misionaris ni Jerman dorotu hita. Molo songonare mungkin amang padeta sekjen anon budo padokon ni paturakon nokyaka berpengalaman di Jerman. Mungkin pui marata pastion hita nama raga be misionaris nang yang tu Jerman. Ala hubigi manang nok songot tema di hita di nanaing 50 tahun jubileum ni HKBP temana cungat sebelgado ida. HKBP Pasar Minggu lahir terpanggil untuk menjadi berkat dunia. Luar biasa do tema hubegi. Jadi molo di tahun nanaing ro tahun 2020 sada 50 tahun HKBP Pasar Minggu tanggal 20 sada Maret nanaing tarayahon tahun naro jala temana sahatu sadok portibion. Jadi luar biasa alani au secara pribadi na mewakili hita menghimbau matong tu hita saluhutna na parsidohot hita gugo asa tongma di jubileu minaking laporan terakhiron asa benar-benar hita tutu tabaima HKBP Pasar Minggon menjadi berkat dunia. Jadi di hita saluhutna nang penuai kita di bagasan pandemion tetap semangat. Ala huingot dotong gabe taringo tau alana mangingot tema inak king berkat dunia gabe harung taringo tau sada ruas di HKBP Pasar Minggon natong gabe pangurupi na parsidohot ibana di mabain monumen Yesus Kristus di Danau Toba na rencanahon tertinggi di Portibion. Jadi taringo tau tu sinon adong dosada tong ruas di HKBP on na parsidohot ibana. Jadi mungkin melalui ibana boy tong gawe parsidohot kita untuk dunia alana molo terjadi di rencanahon 2020 sada dotong diresmi honinon. Jadi alane ubereng tema inaking luar biasa ro. Sasingkatna dang pola gejangau naking duku rimang-rimangi jadi hujahahoma sada lirik lagu alana lirik lagu di tahun 2020-on mulu huidehon non song napaliliku yaitu magoma tujahahon not na pedang pola do pedinggan. Bahasa Indonesia do inang amang do aka mu na poso bulung. Hari demi hari, bulan demi bulan tidak terasa akan kita masuki tahun baru, tahun 2021. Selamat tinggal tahun 2020, selamat datang 2021. Tahun 2020, tahun berat buat kita semua. Bersyukur dapat kita lalui cobaan ini. Kita semua tidak akan bisa kembali ke masa lalu. Duka, derita, dan air mata kita hapus. Badai pasti berlalu. Sekarang kita sambut indahnya pelangi di angkasa raya. Jangan risaukan masa yang akan datang. Karena masa itu belum tiba, tapi kita nikmatilah saat sekarang. Mari kita buka lembaran yang lebih indah dan lebih manis dengan senyum bahagia. Jangan kecewa apabila ada harapan atau cita-cita yang belum tercapai. Kita boleh pasrah, tapi jangan menyerah. Bulatkan tekad dan susun kembali semangat.
Semoga di tahun baru ini kesuksesan, kesehatan, serta rezeki kita berlimpah. Semoga di tahun yang baru besok lebih baik, lebih ikhlas, dan lebih banyak introspeksi diri sendiri. Satu hati, satu iman untuk selamanya. Semoga persaudaraan kita dikuatkan. Amin. Horas. Tapasada rohatta tapahibul jala tauhon turohatta marsada-sada asa taakuhon dosatta tulungatta asa tangi debata mabege akka tangyakta marsi sesadu sama hita saluhutna rap mahita martangyang Tuhan rodo kami tuadopanmu na sumurungi perdenggan basa jalan mauli utus doho ale Tuhan dia si hodo kami sian perdalanan di ngulu nami sia tahun nasal pui naeng mabongoti kami tut tahun 2000 sada tangyang dohot pakrimon di tahun 2020 sada ngulu nalam dumengkan ma ngulu nami ale Tuhan jala dipatiurho akkalak kanami nang pikiran nami dilehon hodo hami gugu nang hasehatoni ale Tuhan alamar posni roha do hami totong makirim sian ho alani ale Tuhan hupuji hami magwarmu rodi saleleng-lelengna jalabui madohonon nami debatakku do dongakku ganup hari ganup tahun urupan nado lakakku manaon jala pos doro hakki totong diho ale Tuhan rodi saleleng-lelengna alani ale Tuhan di pardalanen ngulu nami gudang do nahudalani hami adong do disi nauli nadengkan jala adong do si narosok turoha nak tu pikiran gabe makkor hon hol soni roha alani do ale Tuhan di hapor syawan nami di dokon hodo hamu akan alu jadalana sorat roma hamu tuau asahu pasonang hamu ditikyon ale Tuhan di pardalanan ningulu nami sian awal 2020 ale Tuhan dia dorangi dakku boto hami dope ujung ni tahun 2020 ale Tuhan alai ngahu lalui hami hurasa hok kami di ngulu nami ale Tuhan gudang dosi silas niroha jala gudang do disi hapor sukon alai totong do asiro hamdi hami akkanan itu gusmon marhite Yesus Kristus dihaholongi hodo hami di pardalanan ningulu nami tung na tape di siale Tuhan gudang sitaonon
nang si pikiran na so tarpikiri hami, alay do kokkodo ale Tuhan, jonok mahamutuau asa hupa jonok Tuhamu. Jonok do hami nungay tuho ale Tuhan di bagasan haporsyawan nami nabongot di huriamon ale Tuhan. Di son maparsauran nami mamuji pasangapon guarmu atau ngale Tuhan diak kangulu nami di pasu-pasum si halasonon nami mi ale Tuhan alani ale Tuhan songon hami jolma na mangulu jala dilihon ho di hami kosa hangoluani na so tartagam hami asiniro hamro di saliling-liling na alani ale Tuhan pos doroha nami di pakirimon nami di ho marhite Yesus Kristus alani ale Tuhan paingot mahami totong asa hutiop hami akan adenggani tepar seding hami akan arwai ale Tuhan asa totong hami mian di ho mian di hami jadi hatami nunga marsaur di tonga-tonga nami akan ani panasahat ni akapat dita do inang padita nami di tonga-tonga ni huriaon di sadok portibion alaninya Tuhan rodo hanungan martam yang tujolo male Tuhan tang yang pangidon nami di ho ale Tuhan ang giap mak keluarga lepas keluarga ni huria ni HKBP pasar mingguan ale Tuhan sian wilayah sada rodi sahat wilayah 10 pitu na minggu nungain hami di sonal Tuhan marpungu di akhir tahunon na dong dijabu melalui live stream ngale Tuhan marsoba martang yang hami tujolom male Tuhan asa ho manamian totong di ngulu nami di pardalanan ni ngulu nami di masa pandemi COVID-19 siaon di sido ale Tuhan bonos ni rohanami di sido ade Tuhan las ni rohanami ala di patomu-tomu ho diajari ho kami bahwa menghindarkan pasidikon COVID ale Tuhan imanan diajar hon ni pamaret tanami merhite aturan ale Tuhan ngasongon namar hukam nungan pamangan nami ale Tuhan ditikyon ala ido syarat menghindarkan COVID ale Tuhan dang nahurangan ali Tuhan ho mangalihon gugu di kami neng pasangapon ho ali Tuhan alani ali Tuhan asi maroham di kami patau mahami saluhut na di pardalanan ni ngulu nami ali Tuhan asi maroham ali Tuhan suang-suangani bangsa dohot negara nami ali Tuhan sa lehom makiamanan ketertiban dohot lehonom maaka kesejahteraan tu seluruh warga negara ali Tuhan suang-suangani hukusamnya kok kami dapat ale Tuhan pucuk pimpinan nami Eporus distrik Rodi Resort ale Tuhan dohot di akka parmahanion nasida sada marsada-sada di akka tohonan ale Tuhan leot gogo di nasida ale Tuhan asa di pasahat berita nauli di sadok portibion tarlumubi di huriam HKBP nasadok di portibion asa tarpasu-pasu hami ale Tuhan ala ido totong matotong do hatani debata ala ni bui madohonon nami ale Tuhan hatami do sulusuni patni jala hatiuron di dalam nami atau ngale Tuhan marsangat mahototong ale Tuhan upasangat pami magwarmu rodi saliling-liling na jala songoni de Tuhan diak kaya anak konon nami ale Tuhan sian na met na magudang nang marumah tangga le Tuhan utami ako kami saluhut na nasida asa di bagasan holong na marsiha holongan nasida di keluarga nasida le Tuhan asa marsaur dame manasida di saluhut na disi asa Roma pasu-pasum tu nasida saluhut na nang tuhami na pungon di gerejaon nang melalui live stream ngale Tuhan lehonom mu pasu di saluhut na kami asi maroham ale Tuhan di parpungan nami di ujung tahun 2020 ne Tuhan bongondatan nami ma satokin nari Tuhan di tahun 2020 sada dang huboto hami do pe ale Tuhan ahana masa di tahun 2020 sada
Ala di tomu-tomu ni pikiran nabi di surah-surah nami ala Tuhan. Gudang do rencana-rencana ni huria ala Tuhan. Ala ni ala Tuhan. Roro kami pasahaton tamyang nami Tuhan ala Tuhan. Tarlumubi ala Tuhan. Di masa naing pamasaon nami madison ala Tuhan. Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu ala Tuhan. Pargugoy ma huria nami on ala Tuhan. Tarlumubi akkana posoma ala Tuhan. Nang panitia asa boy merdalan jubileumi di bulan Maret tanggal 21 ala Tuhan. Pos dorohanami di siya ala Tuhan. Nalehonomu di hami akkana uli na dinggan. Sila honon nami lau patupakon pesta jubileumi ala Tuhan. Suang songoni dope huria mo nale Tuhan. Utami akon saluhut nale Tuhan di bagasan holong na marsiha holongan mahami akka parhaladom nale Tuhan. Asa marsaor hami pasahaton berita na uli di tengah-tengah ni keluarga nang di huria ale Tuhan. Pos dorohanami saluhut na di hoale Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Ala nile Tuhan jaloma elehelek tamyang nami. Jala jumulo masesa dosa pangaleson nami. Asa tak kasami pasangap markirim nasiad ho pasu-pasu marhita anakmu Yesus Kristus martam yang kami tuho. Amin. Mari dihita buku di nomor 28 ayat sadadok namangihut. Laos di semahita papungu pilihan tulu kantong. Mari dihita. Amor
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, hubukama maskeron nasa torang, jamita dohot nang pardopakan tusudi akar ruas ni huriata, natongon nuaing madohoti live streaming manang online diaka bagas tabi, nang diaka natongon mungkin di perdalanan manang di dia pe alaibui mangihuton, parsaurata manangihon hatani debata di perpunguan ujung tahun 2020-on. Marhition tusudi hamuna karuas ni huriata na di resort Pasar Minggon secara khusus untuk HKBP Pasar Minggu na di Jabu na tapedang bui huberek kamu alai au diberek kamudo marhite live streaming. Marhition hupasahat ma tabe dohot horas selamat Natal ma di hamuna sudi ruas ni huriata. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata mamakulingi hita di parpunguan bodari ujung tahun 2020-on, imana tersurat di Sada Petrus Bidusada ayat 22 sahatu ayat 25. Doh topik manotong do hatani debata. Firman Tuhan itu kekal dan abadi. Sonon mahatani Tuhata mamakulingi hita. Payas hamuma rohamuna. Marpanguluyon di hasitongan. Mangiahi haholongon naso merlaok didongan. Asa masih haholongan situ Tuhamu, sian nasa roha. Ainunga mangulahi tubuhamu, dada sian buni na ulu base-basean. Sian namanotong do. Binahen ni hata namangulu jalanamiani nasian debata. Ai songon duhut donasa daging. Songon bunga-bunga ni duhut ido saluhut hasangaponan. Nunga malos duhut-duhuti, jalama rurus bunga-bungana. Alai namian do rodi saliling nililingna, ia hatani Tuhani. Ido hata nabinaritahon Tuhamu. Alai namian do rodi saliling nililingna ia hatani Tuhani. Ido hata nabinaritahon Tuhamu. Ima sahatna. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Diurupi parbinotoan IT manang ilmu teknologi do kita.
nang pe masa pandemi Covid, buido hita marparsaoran sian bagasta di gerejaon, buido hita mabigi hatani di bata nang pe marhiti-hiti protokol kesehatan, nasubui hita songon akana somal di parmingguon di parsaurata. Imana taguari marhiti-hiti live streaming online. Na tapi au boy diberek kamu na karuas ni huriata sia bagas tado nak sia perdalanan manang ni bomil manang di dia pe alai dang boy huberek kamu. Damarhiti parbinotuani gabe diurupi dohita. Dang gabe pangabati HP. Situasi namasai alai diajari situasi akan namasai dohita. Laho mamakke partikiani pajonokon dirita tu debata. Hamuna kadongan didoksada ahli filsafat Yunani kuno Heraklitus madok songonon pantai Rei nguluon mengalir songon aik datar dang mulak be. Songonido partikian namardalad do partikiani alai dang mulak be. Sahali do tahun 2020 dang mulak be muse. Lau sonido nang akka namasa segala sesuatu mengalir dengan datar. Manang dono tak intisari di pardalanan ni ngolu segala sesuatu berubah. Tidak ada yang abadi. Segala sesuatu yang kita lihat, yang kita alami itu. Perubahan itulah yang senantiasa kita rasakan. Kita tidak pernah berpikir apa yang terjadi yang kita alami mulai bulan Maret sampai bulan Desember 2020. Bagaimana kita mengalami keterbatasan, semua berubah. Dangadong kita berpikir ikon makatai dongan jala memakai masker songon di hatabata di dok di hutam pamangat tahun marhiti masker jala macam-macam warna ni maskeron do akka bentukna songon inang akka ulina tong jala lausian iberengota sinini akka maskerope jala masih bain bentukna alai sada do tujuanna bohado hita asa marhahi pason alani hamuna kadongan hado muanna nagabe jamita di hita di ujung tahun 2020 tokinai masuk kita di paloas di bata tu 2020 sada. Marhiti hatani di batana mamakulingi kita di tonga-tonga niak kana masa. Manang dia kana tadopi hamuna akamang do tamu akainang do sudia karuas ni huriata siada danak sikola minggu. Pola hidup, pola pergaulan manang aka parsaoran secara sosial nang dia ka pendidikan do nang dia ka haipason. Idia mahiata hilala aka iana kota sian SD ikut daring. SMP, SMA, mahasiswa, bahkan aka pelantikan wisuda pe secara virtual. Jalanang dia ka rapot pe nang aka namar kareju pe didok siad jabu kareju. Manang dohonot tama disudi inganan sian setiap tempat
gabisyanima hita mabain akka aktivitas ta yang serba terbatas. Laos ido memakulingi hita, apa yang terjadi, apa yang kita alami itu adalah menjadi perenungan dan khotbah untuk kita. Apa yang terjadi dalam perjalanan kehidupan kita selama kita hidup di dalam dunia ini. Kalau kita baca dalam kitab Petrus ini bahwa dikatakan jemaat itu adalah sebagai gambaran bahwa kita adalah perantau paisolat dohita di Portibion. Manang dohonota parsatokina dohita di Portibion dang manotong hita. Alai dilehon kesempatan, dilehon tuhita waktu untuk menjalani perjalanan kehidupan kita masing-masing. Dan sekaligus itu menjadi perenungan dan refleksi bagi kita. Apa yang kita alami, manis, pahit, suka, duka, kesulitan, dan bahkan mungkin pergumulan-pergumulan ratap tangis. Dan bahkan ada dalam proses kematian yang tidak bisa dihadiri oleh keluarga dan bahkan istri dan suami dan anak dan langsung dari rumah sakit dan bahkan ada pekuburan khusus yang tidak disatukan dengan pekuburan yang biasa. Dan di program pamarentah adong rumah sakit khusus untuk korban COVID. Daki adong na di program pun manang donota mendirikan rumah sakit khusus untuk penderita COVID. Nah taboto adong manang donota rumah sakit jantung do. Manang rumah sakit na khusus na asing alai dangadok kea di program poni. Alai ikon adupat tameng. Alai ikon alamat tamai segala sesuatu yang kita alami itu adalah menjadi khotbah untuk kita. Ternyata hidup ini bukan apa yang kita rencanakan. Bukan apa yang kita kumpulkan. Bukan apa yang kita raih dalam hidup ini. Tetapi adalah hidup yang ditentukan oleh Tuhan. Alanima hamua kamang dohota mua karuas ni huriata. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu tahun songon pai solat kita sebagai perantau bahwa kita diingatkan oleh Tuhan selama perjalanan hidup kita ini. Molo di paloas dope hita hape gajang umurta. Molo di leot dope partikiat di hamu hape dohot diau dohot di hita sahatu umur. Alanido nang donota dang umur manutuhon hamatean alai hamatean do manutuhon umur. Setungadong akan aposo di somadok mola kana tua-tua iya te. Molo dibereng nong marumur songonon akan aneng luasau do inin. Dang adong padohan na songonina bui dohonota. Ternyata bukan umur yang menentukan kematian, tetapi kematian yang menentukan umur. Jika demikian, kalau Tuhan masih memberikan kehidupan kepada kita, molo di leo debatado PHP tu hita umur. Molo di paloas debatado PHP hita di tonga-tonga kehidupan yang serba terbatas. Kalau Tuhan izinkan kita hidup di tengah-tengah dampak pandemi COVID ini, Tuhan menyapa dan Tuhan memproses, Tuhan membentuk kita setiap pribadi lepas pribadi. Diproses Tuhan ido hita HP, marhiti-hiti pardalanan di nguduton. Na parjolo di paingot do hita HP. Bahwa waktu terus berjalan dan tidak akan pernah mundur. Namardala do HP perdalanan ni nguluton na suboy mulak behita HP dang boy behita mulak poso na tapi adong didok songon parpersal mini mulak poso songon pidong raja wali ni na tuakan na tua-tua sia dia do partohoni asing maju akadongan na ngubano nate akka ibu-ibu ngabotar alai birong muse alaniaka salodui molo tungadok peta bereng muse ate akabuhi bereng otta
nuaingon narehai taida ate nuaing songon naswadok ya tubu si malolong nai alis nai alai nuaing ngasongon nadong buti alai dang buebe di sintu sotuk piu muse alis buatani molotung adong petabering muse akka na taida nuaingon partikian alai taida manuaing alani akka maskeron dak pola tadabi akka haulion ni akka simakuda ni akka inata ngamoru be padapotan ni akama dak pola manur listi be ainunga ditutup do masker. Nomor 8 sungun gambaran name me duinian. Alai marhitis yani hamua kamang do tamu kainang di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Di tengah-tengah perjalanan kehidupan saudara-saudara para remaja dan pemuda, bagaimana kita memang hidup di tengah-tengah situasi pandemi Covid ini, dipakulingi dohita adong tolu nama sayarga, di partikian waktu yang terus berjalan dan tidak akan pernah mundur. Tetapi kita diingatkan supaya masih haholongan sian roha napulin. Supaya kita saling mengasihi satu sama lain dengan hati yang tulus ikhlas selama masih ada waktu. Asa masih haulongan dohita hape dipakai di bata disuruh dohita songon nang padohan payas samu marohan muna marpanguluyon di hasitongan mangeahi haholongon naso marlaok di dongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasa roha. Alai bohado tutu masih haholongan dongan alai da jumulu dohita masih haholongan nang diaka keluarga. Masih haholongan ama do ina. Masih haholongan natoras do ianakon. Ianakon do natoras. Asa unang manetek ilunya kanatoras moladong diedehon. Akai denwaing ujudi nguluki manyan bainom muna aka nadinggan. Asa unang adong korban-korban diatta keluarga suami dan istri asa masih haholongan aka ama do ina unang adong nian padohan saima holanau korbanmu. Asa unang adong korban lagu-lagu nya kanamasan waingon entah apa yang merasukimu. Dagudang dui berengota alani aka naso masih haholonga be aka ama do ina. Dagudang do berengota tutuna so makaholongi ianakonna do natorasna natabereng dia kana masa boado bainota makaholongi dongata alai dirita sadiri pe dia ka keluarga pe dang jupang aka namasi haholongan. Jelas sengod dia matutu molo pai solat dohita di Portibion paias hamu marohamuna marpanguluyo di hasitongan mangyaki haholongan naso marlaok di dongan. Idoban na didok. Selama masih ada waktu diberikan oleh Tuhan, berarti waktu itu adalah songon lagu-lagu kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan untuk berbuat baik. Kesempatan untuk saling mengasihi. Kalau nanti saya sudah tua, tetapi hidup itu sudah berguna. Sudah punya arti bagi orang lain. Napa dua akon molo tabereng do partikian na ikon mamulus do HP. Pardalanan ningoluta di sadatiki HP ikon marujung do pardalanan ningoluta. Bahwa suatu saat kita bila tiba waktunya kita pun akan borhat do sian Portibion. Dangadong HP hita naso loasau. Asa molo masih berengak kita teh. Tabereng buhini dongata, tabereng buhini dongataon. Sa sitong na dibuhinay camak do, calon mate do to. Tangadong naso anggota camat kita, ati. Alay dang camat kecamatan, asa turmurata ingot.
Asa dangadok HP sigagajak kuno ta HP. Dangadong HP na nagabi kesombongan di hita. Molo dipaloas hita kumajang umurta. Songon na nakingan hujaha pas dikirim pimpinan gereja sian gereja Nias tanggal 30 alai ikol loasauma seorang hamba Tuhan pendeta. Saya refleksikan tu diriku bahasa palapas di 30 Desember sakale derai ni anate nanggo sadari nai di dok roha alai di dok ngasidung be ulom. Saya tersentak sebentar. Asa yang murado HP ngoton ni keluargana do yanakonna hubereng ma me do peda daneki igendong inate. Supaya gampang diingat kapan suaminya, kapan orang tua daripada anak itu meninggal. Pada 31 Desember 2020 menjadi waktu saat hari yang gampang untuk diingat kematian daripada hamba Tuhan orang tuanya. Alai gabe jamita do di perdalanan ni nguluta molo di leo debata HP gajang ni umur di hita. Molo di leo tuhamu akamanami terlu mobil lansia na subui be marparsaoran di tu gereja alania kalansia jala beberapa gereja masih tetap streaming manang donotat gereja di Jakarta adong gupe na subui marsaor. Moliate ma di pasar Minggon hubereng hita na tanggal 20 borngin 24 di Kiboran Baru na tanggal nari minggui terbatas do paling 30. Alai di son lubi hubereng do na 2 rion na 2 halion do hubereng ganuk minggu. Alai di gereja Tebet huriana huhubasi husukun ay margereja do daw ngamang streaming do aka pelayan do disi neng merminggu au niku gabitu son ma auro na tanggal 20. Ujung nahu patakas gereja Kiboran Baru merminggu 2 mang alai dibatasi merdaftar bayi dia masa na baru merdaftar margereja songon namar sekolah harus didaftar dibatasi berarti hamua kamang dota makainang molo dipaloas HP gajang umurta molo dipaloas HP adong dihita. Maka waktu pandemik itu sebenarnya adalah waktu peduli dan berbagi kasih kepada orang-orang lain. Sama halnya hamua kamang dota makainang. Hudok selama di Tapanuli Utara hudok di pandemi Kopiki tetap berjalan. Hari-hari adalah situasi pandemik ini mengajak kita untuk peduli dan berbagi kasih kepada orang lain yang belum merasakan kebahagiaan, keberuntungan seperti yang kita rasakan. Ati behado tutu, ngapa gudakku disimpan akan manipani, alai waktu nama HP, hubagi mahape, nahusipanon, ay gudang dope HP halak, naso jupang akalas niroha songon las nirohatta. Imana parjolong hamua kamang napa duaho di dokmar pangoloyo di hasitongan napa badiahon ketaatan di dalam kebenaran, kekudusan dan kesucian. Manang dohono tahape molo di leo debatado pe partikia diau alai molo di leo debatado pe partikia di hamua kamang do ruas nuriat tanah di jabu manang di dia pe molo diuduti debata hape nguluta alai laus proses doi hape dihita ahama nanaing si pariahata ahama nanaing si payasot satya dirita manang padohan nahubaen di sada catatan di Meksos hudok hidup ini proses perjalanan untuk menggapai tujuan hidup kita yang kita rindukan. Tetapi sekaligus mengukur dan menimbang apa yang harus kita simpan dan apa yang harus kita buang. Saat-saat perjalanan kehidupan yang kita alami ini adalah proses. Manang hata batak donota nalaho manopa hita do hape
tu sada kemurnian, tu sada haulion, tu hading ganon, songon nata bereng isarani nama nopa mas, manang dono tamanopa perak, sai di tabereng doi ditutung, sai tabereng doi dibentuk, asabui dibentuk songon nani halomohon, songon dia manata halomohon. Songon ido hape akan nata bulus, nata alami, waktu yang berjalan, tetapi juga proses untuk membentuk, memurnikan kita di dalam perjalanan kehidupan kita masing-masing. Seperti kian nata bolusok kape di dia do kita, songot dia do kita marpangoloion. Songot dia do ketaatan kita, kebenaran yang akan kita lakukan selama kita masih hidup. Sekaligus apa yang harus kita buang dan apa yang harus kita simpan. Dalam tahun 2020 sekaligus kita menjadi tahun ada harus yang kita buang. Adong do si bolok konota, si payasota si rohata, alailos adong do si panota di bagasan rohata, omma Tuhan hutiup di bagasan perdalanan ni nguluku di tahun 2020, gudang do nahuadupi pergulumulan, persoalan, persahiton do nang aka kemelut. Data bereng do manang dono taman waing tahun 2020, penderitaan nania dupan ni akadongata alani pandemikon dihilala jala piga lansia nasia Jakartaon manaleponau di piaraja di dok amang tangya kok kamu unang mate di pandemiko kau aing ngana tua-tuau dang ipabor hak biau dang adong be manortor dang adong be rohula-hulaku dang robe akta patuau dang adong be manang donota nama kuti akahon jagar-jagaron ninna. Naneng dohonon disi hamu akaruas ni huriata. Pardalanan ni ngulu natabuluson hapi proses memurnikan, menguduskan kita supaya tahu sahat tu dia ma bagas ni hapor siota panguluyota tutuhani. Sampai sejauh mana iman percaya kita, sejauh mana kita ketaatan kita kepada Tuhan, sejauh mana kita tetap menjalankan apa yang diperintahkan oleh Tuhan, supaya di situ kita boleh teruji, terpercaya dan terpuji. Selalu saya renungkan di dalam khotbah, di saat perjalanan hidup seseorang itulah dia teruji, dia terpercaya dan dia terpuji. Dang di bonana sada halak botota teruji, tetapi di akhirnya. Dang di bonana botota halak terpercaya, tetapi di akhirnya. Dang di bonana botota halak semeranya terpuji, tetapi di akhirnya kau pemenang. Juara doho, ala di akhirnya dohape botota siapa pemenang. Alani hamua kamang do tamua kainang tabering do halak hape dang dimulanai hape tabering ise sang pemenang. Tetapi yang di akhir yang sampai ke garis finish dan tidak ada pelanggaran itulah sang pemenang. Alanima napa dua honon di pardalanan ningulutai songo diama panguluyota. Di pardalanan ni akahamuna karuas ni huriata kana tua-tua lansia molo subui pe hamu marminggu molo subui pe hitarap marparsaoran alani aka pandemikon alai ikut dibatasi aka lansia jala adong aka aturan madok danak dang margarija tabereng na tua-tua ono pulu tu gijang jala nang tua kana taida taberek tutu na adong sahid ntar bawaan dang bui margarija ala tabereng dampak na memang molo adong sakit bawa adibana tusido tertabereng terrarat do sahit pandemi kopikon. Alanido bana sadok sebaiknya jangan bergereja akan tua-tua na adong aka sakit bawaan ninna. Aidang tabo tutu sia di hari sadia. Ibagasan na sa bulanon Desemberon 3 hali mau di swab 2 hali di rapid. Natuari swab doau sotungga biadong hubua sahit tu pasar minggu. Negatif
sekeluarga natuari swab semua. Supaya apa? Supaya aman orang lain. Alai mabir do halak di swab, sotuk tarboto ibana. Kejujuran ni hamba Tuhan paditata sian Kalimantan, dang margareja na sida bornginon, ala korban positif padita do keluarga. Ujungnya dengan cara lain dibahan virtual ibadah. Jujur do padita iman dokon, jala huimbox tu imana, margugu padita nami, tetap semangat dan kuat. Hamu kamang do tamu kenang, dak tabo to na di siya mudo dia siya biraktai. Dang tabo to ise sian ise piruson hona. Alanido sipata gabetong do iba parno sipata te. Adong niaha nang di dia pe semprot, di dia pe semprot, do dia pe hudul semprot, sudi semprot noengon. Nomor lapatan argado HP ngulu hahipasoni. Tangadong di guys hahipason, ubat do di guys dia manang na di dia pe di toko, dangadong di guys hahipason, ubat do alat do, alayang go hahipason dangadong hahipasoni nata baid dui, nata urus dui, nata pature dui, nata ciptahod do nahipasi. Napatuluhon hamu kamang do tamo kenang dipaingot di bagasan trupukon. Molosonido hape didok nunga mangulahi tubuh hamu dada siap boni na olo base-basean sian nama notong do binahen ni hata nama ngolu jalanamiani na siat debata. Nomor lapatan dohonota sudah kita bahwa sudah lahir kembali, sudah ditebus, sudah diselamatkan kita. Dang marhite-hite manang donota naolo na base-basean nina alai nama notong sian hatani dibata, sian haluau na pinatupan itu hatta Yesus Kristus jalaganup tahun tapes tahod do ima son nata bereng di pohon Natal gambaran nilas ni rohatta haluaon na pinatupan itu hatta laho manesa dosata ai sonon holong ni rohani dibata patuduhon holong ni rohani dibata holong rohana dihita nang hita pe asa holong rohatta di dibata holong rohatta nang didongata jolma. Kita sudah lahir kembali, sudah diselamatkan dan ditebus bukan dengan barang yang panah, tetapi melalui kematian Yesus Kristus. Sa dipaingot dohita Natal, dipaingot dohita di Paskah, dipaingot dohita di hari hamamate, dohot di hari hana naik, sada paket haluau do dihita di si asa ingot hita, nunga mardinggan hita do debata, nunga mardinggak kita do dongata jolma, asa marhite i gabi jupang las niroha dami dohot hadingganon. Alanido nang ruas ni huriat tapi marulaun nabadia sadipatu padui paingoton pakokopon namasay arga. Alanima hamu akaruas ni huriata sungod dia mahita tutu molo naung lahir kembali hita. Molo nang dipatu pada bata di hita itu tu alai dipaingot do hita sian hata ni debata na manotong ido na manotong dang manotong hape na adong di hitaon dang manotong hape adong hagabion hamoraon hasangapon dang manotong alai na manotong hata ni debata do na mangalehon hanguluan na mangalehon las ni roha do hasonangan di hita. Ido na manotong sitio pota. Alani dipaingot mahita tutu dipadohan ima sian trupukon ingot ma ai songon do nasa daging songon bunga-bunga ni do saluhut hasangaponna nunga malos duti jala marurus bunga-bunga ini. Gambaran kehidupan ni ngolutta HP di Portibion songon sangobas do. Hanya sesaat kemegahan, kemewahan, hanya sesaat semotornya keberhasilan. Sama halnya seperti ungkapan hanya sesaat periodik do HP jabatan yang kita emban itu. Bahkan ada ungkapan
dung 4 tahun amang sekjen. Tu dia mamuse. Mula doamu padita nina, ay padita duau. Nuay nga dong paddoha tutu, dak padita bebah ngapareses nina. Dak padita be ngasekjen nina. Padita do, sesaat dui, sementara dui, songon bunga-bunga dui, salpu do muse, periodik dui. Alay na manotong ima hata ni dibata, napaposon rohata di pardalanan ni nguluta. Napaposon rohamuna hamu akamang di akka pardalanan ni ngulumuna, na di bagasan akka bodang akka masalah pergumulan na ni adopamuna. Godang akka tangtangan na tadopi nuaing, godang akka permasalahan na ikon adopata daktaboto dope akka dampak nyon. So natabereng nang di pamaretat tapi so dia mamuse akka biaya anggaran husukun beberapa bohado anggaran ni negara tanwaing, bohado anggaran ni akka swasta perusahaan, so dia do berengota tutu ekonomi, so dia do muse kesehatan, mau lihat ma moloradi ikor radi mahita tutu vaksin. So na didokon ni presidenta parjulu nasida melaksanakan asau nangadong mabiar hita madalat tuni. Ikon hidup nama hita di tonga-tonga ni pandemik kopikon. Dang bui behita madau siani. Alai dang pajono kota dirita tu si. Alai ikot tapaholang do dirita siani. Asa bui hita mengulu di bagasan hahipason. Alanido hamu akamang molodunggo songoni tutu malos do. Sados dui sonari songon dohono tama. Pohon Natal adalah kontrak Desember dan Januari. Alai sai me muse Februari dang muluk be muse. Dang berkunang-kunang berengota be berkilo-kilong beon. Alai se unang masongon ini kapor siaw tayeti. Unang mahola ditiki Desember do Januari marsinodang. Alai manotong ma sinodang ni hapor siaw ta tutuhani. Manotong ma parsihotota mengului Tuhani. Dia ragam-ragam ni akka pergumulan. Dia ragam-ragam ni akka namasa mangyaki hanguluan na saliling nililengna. Tusido hape, ido na manotong. Anggo na adong di portibion hape, na ni ida ni mata. Songon duhut, songon bunga-bunga dui hape, malos do muse, salpudo saluhutna. Alai na manotong holong niroha. Dami dohot las niroha, dohot hasonangan, ima si paryahata. Alani hamuna karuas ni huriata tutu, di pardalanan ni ngoluta, di ujung ni tahun 2020-on, tolu padohan na jepek dohonot tanwaing sianon, di bagasan na mangyahi 2020 sadon, tolubi. Tulubima nama sengotota na parjulu buang bolokon ma ahana patut si bolokonota naso ni halomohon ni Tuhani buang bolokon ma songon hatani edete bolokon sian rohami luhut na soture alai na sia Tuhani radutima sudi adong do si bolokonota songon sampah sudi akai nanami na mga lopa di jabu, dakai sipat-sipak kamu sampah. Hola satok kidoi disipak kamu, baru dibuang. Dakka dibolokok kamu pirikta, doh udutta, ate. Hola dicuci hamudui, disipat do muse. Alani bina paduahon, bersihkan. Jangan buang. Dang bolok konota, nadong nargana dihitai molokotor bersihkan. Manang donota payas ya rohatai. Songon ditapanuli didok payas roham. Payas pamatangmu. Payas pakiammu. Payas jabum. Payas pakarangammu. Payas akan dijulu ni jabum. Yas maberengon ni halak. Adong dorwasta. Dua na tua-tua di jalan raya na ditarutungi. Tiap menugut. Saya disapu do jalan na julu ni jabunai. Saya husi sehami ma jalan pagi. Bahasa sapo minang niku. Asa yes julu jabuki.
do namardalan disih las rohani halak mamerek. Atong bersihkan hal-hal naso ni halomohon ni Tuhani payas sia rohata di tahun 2020 asayas tu 2020 sada. Songon istilah ni aka nuaingon daktarida beta bering ate seli ate molo laon na berut tumol tor marsigulu do Desember sel rona tua sakitan beh wala sale ayah hadu inna sale inna marsigulu do mga lulis sel nape sasitonga cuci gudang dui asa unang adong be barang-barang nalilingi asa yes asaro mo say barang-barang baru atau ngasaronay baru tu 2020 sadaon tapak kemabina patuluhon bangun kembali hubungan yang baik dengan Tuhan, bangun hubungan yang baik dengan orang lain, bangun hubungan yang baik dengan mertua, dengan parumain dohot sudia ke keluarga molo adong nahurang dingjat kia di tahun 2020 tapadinggam mamuse tabangun hubungan tatuidat tu simatua do keluarga tua kadongat saulaon do tua kadongan parkariju do di dia pe bitulu alai unang B2 te apalagi besada unang bitulu mah nakingan buang yang patut kita buang, bersihkan yang patut kita bersihkan, dan bangun hubungan yang baik dengan Tuhan supaya hidup kita damai, tenang, sejahtera di 2020 sadaun. Ido ubana dok nakingan alai mian rodi saling liling na do hatani Tuhani. Ido hata nabinari tahon Tuhamu. Hata ni dibata ido na mga lehon las niroha hasonangan dohot dami dihita. Atong parangehom mahata ni dibata aido hanguluan dihita. Ido hasonangan dihita. Amin. Moliate mali Tuhan di pasahat rohanami tuho. Di paingot todo di pakulingi hodo hamia di Tuhan dia pala ujung tahun 2020-on. Adong dona patut si bolok konon nami di Tuhan harohaon daging. Nabui masigai diri nami, nabui masigai akadongan nami. Maradopon hodo maradopon dongan nami. Adong doali Tuhan na ikon dibersihkan. Payason nami siya rohanami di Tuhan. Nabui pangabati dia kapasu-pasu do las niroha na siya ko. Asabuya li Tuhan hupayas hami tutu. Na pangabati akan hurang dinggan maradupon hodo maradupon akadongan nami. Nang dia kaulaun nami di Tuhan. Jalalau songoni matutua li Tuhan. Hubangun hami hubungan na dinggan maradupon ho. Hubangun hami hubungan nami maradupon do akadongan nami pabua na huhaholongi hami ho li Tuhan. Huhaholongi hami dongan nami. Laos ima tutua li Tuhan di bagasan taripar hami tu tahun 2020 sadon. Hupatuduhok kami mangulu nai baru lahir kembali. Hatamido na manotong ali Tuhan paingoton hami dia ma na naik siulahonon nami. Hidup kami hanya sementara di dalam dunia ini seperti rumput, seperti bunga layu di akhirnya. Alani mali Tuhan tuho mahupasa tami sudi perdalanan ningulu nami. Molo di paluaso hami di Tuhan gajang umur nami. Molo di paluaso di lehoko di hami pasu-pasu di lehoko di hami las niroha. Di situasi pandemi kopikon, hidup berbagi, hidup peduli kepada orang lain yang belum merasakan sukacita seperti yang kami rasakan. Biarlah situasi kondisi pandemi kopi ini, kami berbagi dan peduli kepada orang lain. Peduli juga untuk hidup sehat, bagaimana kami hidup di dalam protokol kesehatan. Bagaimana kami hidup juga untuk merawat diri kami sendiri, menjaga kesehatan kami masing-masing.
sekalipun dalam situasi keadaan yang serba terbatas. Anak-anak kami sekolah minggu, anak-anak SD, SMP, SMA, dan mahasiswa secara sosial tidak lagi bersama-sama dengan sesama mereka di sekolah. Mereka harus dengan mengalami pendidikan dengan daring. Mereka harus mengalami pendidikan dengan virtual. Kami berdoa Tuhan supaya anak-anak kami juga tidak stres. Demikian juga para pelajar dan mahasiswa, bagaimana proses belajar dan mengajar tidak akan merasakan tatap muka. Biarlah untuk tahun-tahun yang akan datang mereka merasakan persekutuan, pergaulan, persahabatan dengan anak-anak sekolah, mahasiswa dan pelajar dengan tatap muka. Kami berdoa Tuhan untuk para lansia juga. Karena tua-tua nami nagajang umur nasida li Tuhan na merasa nasida tutua li Tuhan terbatas. Alani aka pandemi kopikon. Gudang do nasida li Tuhan na mengalami aka pergumulan na subuhi nasida pajupang manopot aka yanak kodo keluarga nasida nang sebalik na pilih Tuhan. Tuho mahupasa tami tutu. Sai pargugui mahami saluhutna mengadupi akan masa nahu adupi hami. Songoni manang pamareta nami panggonggomi nami di Tuhan na berusaha bagaimana mereka juga untuk mengatasi pandemi COVID ini dalam masalah kesehatan, masalah ekonomi kehidupan bangsa kami. Dalam situasi keadaan ini yang berdampak kepada ekonomi, situasi keadaan sosial ekonomi masyarakat bangsa kami. Tuho mahupasa tami tutu songo dia ma asabui dengan bangsa do negara namion di bagasan ekonomi do kesehatan. Hubuak kami di tangyang nami presiden wakil presiden do nang para menteri kabinet nasida. Nang aka pemerintah nami tutu gubernur, bupati, wali kota, nang di aka kecamatan asabui tutu wali Tuhan memutus pandemi COVID ini. Asabui dengan merdalan kehidupan nami diakah parkarijuan na berdampak tuaka usaha-usaha. Posdorohan nami di Tuhan sai tuturamu do pamareta nami, tuturamu hami saluhutna disudi aka pardalanan ningulu nami. Tuho mahupasa tami sudi ngulu nami ganup marsada-sada, keluarga demi keluarga. Asa toktong hamiri Tuhan marsi hohot tuho, marsi tiopan tuhatami. Tuho mahupasa tami daging dohotod dinami. Jalo mahamiri Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos tapa pungma pelian napa dua hon tu dana pensiun ni huriata hakabibi. Tuhan
mata bigi hatani di bata napaingoton hita asamar panguluyon di hasitongan mangyahi haholongon na somarlaok asa masih haholongat situtu hita sian nasaroha namarsal puad dosa luhut na naditanoon ay songo duhut do nasa daging songon bunga di duhut tido saluhut hasangaponna alai namian doro di saling liling na ia hatan itu hatta. Imana saya tapeop laho borhat kita mengalakahon lakata tu tahun nai baru 2020 sada naroon. Ale Tuhan di bata hatang Kristus do Tuhan naung rotu portibion. Nasinuru ni debata ama laho paluahon dohot sumodangi hita di saluhut pardalanat tai. Atong rapon Tuhan Yesus ima taula nasa siulauta. Borhat mahita madalani tahun nai baru 2020 sada di bagasan las niroha. Tatangyakom mapiliata tu di bata, ali di bata amanami na di bono gijang, hodo harorwan ni saluhut sileo-leon na dinggan dohot na saulibasa na maliutus. Upasata mi masyan na ni leon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na khusus di julum, pasu-pasu may jararamoti asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di bunugijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banotangon songon na di bunugijang, leon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Di hamuna karuas ni huriata na di bagas tabi sian akadat danak sikola minggu remaja na posubulung ama ina talumubi akalansia nang pe subui hita di bagas coroon marparsaoran alai di bagas tabi marhitiomma sudi parhalado padita dohot keluarga pasahaton tuhamu di bagasan posniroha mahita mamongoti tahun nai baru 2020 sadaon di bagasan padonganion ni tuhatta asa salpu aka naduk naborat di aka tahun 2020on toktong mahita marsi hohot marsi tiopan tuhatani tuhatta songon padohan ni halak batak boras dihadak kadangan, horas ma naksopola masih jalangan. Horas ma dihita, na dijabu do nang didia pehita salutna. Selamat malam. Margo